nyuma ya Falpi utangira Skinfold death sentence yanyeganyeza Kigali aracheza Premier Sankara for real yadutangira Skinfold death sentence mukiza kigiye kuza muri wowe skia Falpi na Pifla bakubwira ngo twika cyogeroka bakaba ujye witegura impinduka zineza ubuzima bwawe muri ganzo nujinoza umwuga ubuhitya bayifeza fundi miga maranda kubugundi we yo ngibyo ntacyo twaye naho ubundi uzanye ubwishongore n'amarongo I Kigali bisa nkaho wabaze zeru harimo harira mwibuka mwabaje mucane mu maso ko rwose nta gishoro ndimo ndakora uwakavuna nkasarisha cyane ngo ndabura isahani kandi nyikene hadi icyo naremwe kuba cyo ni nanjye ugomba kucyubaka mana mereza ibyiringiro byo guhorana intera ivuga ngo ndimo ndagana heza zishaka n'umumeza tegura hafi ameza skia Falpi cyane wapi turi kuba okay iri byangwe Falpi uri muri vasma skia twika ati twika nyeganyeza nakubwira cyose Sankara da Premier umva kamaza batakuzi basade ati batakuzi basare twika niyo slang twika okay yangomeza mbibutsa ko hano kuri 40 turagufitiye iduka ry'ibyangwa kwa Falpi kuri 40 neza yeah skia ya twika twika nigga twika induru zivuge kuta mputi trigger nikanzime niruzwe kufatira ntabwo zangoswe twana umwanda kunzira byo tumva wabizita vuniya zanyu n'ubufu imvugo zitazimituku Pifla ndi real life gatuza kuzuye eyes dams on my neck fata mbido fiku tundi dukweteka take muhungu wa mamaje bazi wa mamaje packs on the dawn duhora turi on nyungwe na Amazon bajene muri zone uzasanga enwa biryo ko kumanywa ndi kumwe na bigudu utumwe fegi hudu mwibutse iby'abagudu ambwira ukuntu byari ku utumva ndi umusaza ntabwo nyiteza amafu twika nyeganyeza I Kigali yanyeganyeza Kigali amaza batakuzi basade twika fane skia na bundu twika ya twika nyeganyeza Kigali twika amaza batakuzi ya baise Skinfold death sentence na bundu skia nezi soni zashize mu maso cyo wazumbwira nicyo umbwira game zugo bwana senge ziri ku mukanda shwishwishwi njye ubundi hadiko ndi mu gihugu simatiriza aho mu igihumbi kano kanya singogera bibiri mitani muri birindiro mind kuzirashona ndimo ndaca amarenga ko kandi ubona ndenga ndadenze sibyo gute byangu byumve muri sirenge ca bugufi no kumedita rugendo rwandi rukaze na nubu kandi nimate sindagiho numva shaka muri iyi nyanja ndishaka shaka mu mashakiro shaka ifranga nasigana ndimo ndahiga mu wanjye muri iyi nyanja ndishaka gufuna ukumedita rugendo rwandi rukaze na nubu kandi nimate sindagiho numva shaka muri iyi nyanja ndishaka shaka mu mashakiro nyanja hip hop nishaka ubwabandi nisambaza muwanjye abaraperi baje tubanze kwanza Imana ariko kandi migambi tugambiriye gutwika kandi no budagara medita kuma na undi tuba agarije ni Falpi nagarije twika ya twika nyeganyeza I Kigali skia twika amaza batakuzi basade okay fane skia na bundu twika abundu bikora ni Falpi nyeganyeza I Kigali okay twika amaza batakuzi basade bagufane twika skia Unlimited Records twika nyeganyeza I Kigali twika amaza batakuzi basade fane na bundu twika nyeganyeza I Kigali twika amaza batakuzi basade fane na bundu Falpi umsaz ya Malkia B Cosmetics ya twabagaruriye ibyiza nk'ibisanzwe
twabazaniye amavuta akesha uruhu rwawe ku buryo wongera ugasa neza. Tufitiye amapafe atandukanye y'amaboko menshi. Si amapafe gusa, tugufitiye mugenzi amavuta akuraho amaribori ku bagore batwite, amaribori mu ntege, ku maboko, ahantu hose waba ufite amaribori ukongera ugasubirana uruhu rwawe ugasa neza cyane. Dufite n'amavuta menshi y'ubwoko bwinshi atandukanye. Ugenda ufite amaribori ukabyibagirwa bigahinduka inzozi, bigahinduka amateka. Aho ni muri Malkia B Cosmetics iwacu. Tugufitiye amakanzu y'abageni meza cyane. Si ibyo gusa, tugufite n'amakositime agaragara neza, n'imikenyero isa neza kandi igaragara neza. Dukorera i Nyamirambo mu Biryogo. Uramutse ukeneye kumenya byinshi bitandukanye wahamagara kuri nimero kuri kubona kuri ekra yawe. Malkia B Cosmetics, true beauty comes from within. Gutsandanyu ni ishema ryacu. N'abandi mwese mukene kwamaza mugenzi, nta zindi nimero muhamagaraho, nizo nimero ureba kuri ekra yanyu hamwe na Zagara the Premier tukabibafashamo. Iracyari Giti Business Group itugezaho ko dutangiye Black Pills, ko filime tuyitangiye kuki filime yiswe Skinford Death Sentence. Tangira hano mugenzi wari wambaye ikintu ku mutwe, ndi mu modoka sinzi arajyanwa he. Tayari sinzi baregeje ni amasaha akagoroba. Umutwaye nawe ntavuga nanjye muri make. Sobonera avunwa neke. Bwatinze kumba hano Screen Australia nabateguye Dead Rock Feelings, a Black Pill original. Joshua Brennan n'umucikwe. Dore ba produce abone nyinshi, bateguye abone nyinshi cyane. Tangira hakuno mugenzi, hari abakobwa basa nkaho bari ahantu ariko sinzi. Can't her dore Mayo Lira yabahenuka. Dore wayanditse akana ba direct. Filime yiswe ngo iki? Skinford. Maribonye? Tayari hakuno. Usoye barangije. Kuri amapingo. Kuri ikintu kiri mu kanwa. Thank God for that. Mane himbazwe rwose kwibyo bikoze. Lovely that is. Ntago nateganya kuza kongera kureba. Bazana igiti. Business then? None se business yo kitiyo. Dig yourself a nice big hole. Eba byiza wakicukurira icyobo kirekire. Rebe filime. Well, what's that about? Nta mpamvu y'imbunda. What are you getting all cranky for? Nta mpamvu yo gutungana imbunda bro. Right. Nijyakabaye mfite ubwoba. See, I don't even understand why we aho umuntu agomba guhera. in this tradition. I mean, look at that. That is just. Mane bitero rwose uzangishaje mane ibintu ntagarike kondo yo wacu nkunze gucukura. Gun in my hand. Mane mfite imbunda mu ntoki. You know. Ndabizi bro birahagije. I don't blame you. You know about. Rwose ntago ni butuma nkumiriza. I understand. It's all part of the job. Ndabizi rwose nabyo mva neza ibi nabyo biri mu kazi. Yeah, but I'm a bloody good one. Rwose ndi umwana mwiza nitwa Skinny. Did you know? I once nicked the entire Kovacs inventory and then I sold. Ndashaka rwose ibintu Kovac yashaka byose tubimwereze mu mwanya mutima mwiza. Back to me, they didn't even realize. Naragurishije reko nyama amafaranga nahawe sanze yagurishije ibikiri byo nahazi. Skinny, who do you think sent me to kill you? Basa nkaho banyoreje no kukwica. Chukura. Sawa ndabyumvishe. The relief that is because I was trying to work that out though. Ariko nubwo ngiye kubikora bro rwose ibintu byo kununga imbunda. Kovacs. Falkov rwose ibintu yakoze nagari sawa. Everybody wants you dead, including. Abantu bose baragushaka uri umupfu nanjye kandi ndimo. So just dig the hole. Chukura imva yawe. Icukurire ndakunyuza misasu mukanya. Maniga aragiye aracukura. Aramuhagarariye. Arakomeza koko. Aracukura. Ukacukura. Mbona mikiganza. Biranekira.
Ajiko manze. Bazari cyumuntu muzima. God, no, hang on. I think Bazagara bashimwe muri muzima. Baramurasa. Kananga muri kizazo ndicyamwinjira. Kiganza ryo kintu bagira buja. Binikira. Bamwongera indi sasu. Kananga amasasu nagamwinjira. Ntabwo biramucanga. Hano ari kiganza. Uyavayo. Basara barwani ndimbunda. Kananga. Yamunyuzamo. Chepwe tata we. Mutobe yana ari umuntu batabye zawe nawe nagaro ni muzima. Ntagarapfa. Mana we umuntu agiye gupfa. Arataburura ari mu mwana w'umukobwa. Sibi sinzi nariko. Kananga ari bwatinze. Arangije. Mana we. Mwe n'umukobwa. Aiga. Muryamaho. Yewe. Kananga baramuracha amasasu yanga kumwinjira. Harabyiyumvisha. Hello? Hey, bite? Mukoro. All right. Yewe umeze neza? Hey. Yewe ndakurase nyine. Rankoraho. Anesoni. Hey, Yewe. lady. Mada. Listen, I've got a car. I'll take you. Hari imodoka nagwa ka lift. Ya modoka bajemo. Ado kona chengizi. Here we go. Mana nyagasani. Ara zimwambura. Don't just... Yewe. Mukobwa ndukobora kutana no gutwara. Fatana kabunda kabandi. Narya pingu. Baretse gato. Yeza kira kumuhumetso. Sasa nibaziranye. Umukobwa wari wamutabye ntago yaragaheza umwuka. Kananga ne baramurasa amasasu namwinjira. Muri make. Je ne connais pas sinzi bijya mbere. Kobwa sasa. Bangije. Sagamano cya gurude aranywa. Maniga na warinjira. Who are you? Urinde muko mbambwire who are you? Ndinde. You shouldn't have dug me up. Ntago akabaye wantaburuye. You shouldn't have dug me up. Ntago akabaye wantaburuye. I shouldn't have done... Ntago nakabaye nagutaburuye. I'm sorry. Mbabarira gusa. I didn't realize there'd be somebody buried alive Ntago rwose nyumenya ko ari umuntu bashyinguyemo hariya. in the hole that I was digging for myself. I Rwose mean, nari ndimo ndikurira nzi ko bagiye kunyica bakanshyingura. alive. None wewe bagushyinguye uri muzima, you are buried alive. I'm sorry. Listen, my name is Jimmy Skinford. Mbabarira rwose amazina yanjye meta Jimmy Skinford. My friends, they call me Skinny. Sijya ko tutanya meta Skinny. Hi. Abite. Ijya jaka ibiganiro umukobwa navuga. Who's your friend in the hole? Wundi uriya mututa uri usize mu cyobo n'indurashe. Inde? Oh, nobody, just some guy that the Kovacs. Ati rwose ni umusore ukorera umuntu witwa Kovaka. They sent him to Bohereje kugira ngo azanyice nanjye nyashyingure. you down there for. Wamaze igihe kingana cyo gushyinguye. Navuga. Were you down in the... Hey! Umukobwa umaze igihe kingana cy'umutaka bagushyinguye. Listen! Umva se. Utanyumva. He shot me. Yandashe. I mean, you heard it. Ndakeka banabyumvishije mu butaka. Shot me, and there is nothing... Yandashe nta sasu ryanoboye nta n'ikimenyetso cy'uko yanandashe. I mean, none of this makes any sense. I mean... Umva ibintu rwose turimo ntabwo byumvikana. Ngaho uri munsi y'ubutaka ntiwigeze uzera umwuka. Ngaho barandashe simpfuye turazutse. Muri sinzi byose turimo. Listen to me, Nyumva neza mukobwa. I don't understand that. Maybe he missed, maybe this Sinzi niba yananzwe ntabwo bisobanutse rwose. isn't my time. Maybe I was destined for something great. Wenda wasanga wenda n'ikimana yaneganyirije yatumye napfa I sindasobanukirwa. don't know. Nanjye sinzi rwose aho nerekeza n'icyerekezo cyanjye. Something great. Umva wasanga Imana igutegerereza ibyiza imbere rero ariyo mpamvu utapfuye. Imana ineganyiriza ibyiza. Yeah, something great. Cyane rwose ni ikintu cyiza byanga byakunda. I don't know, something better. Wasanga n'ikintu kirenze ibindi rwose. I mean, yeah, I've been dodging death for Cyane rwose sinzi impamvu nkwepa urupfu. a very long time, but this Maze igihe kindi nkwepa urupfu ariko ibyo birandenze. just Bisa nkaho urupfu rutakibaho. Death no longer exists. anymore. To your friend in the hole. Banze reka imbwira uriya mushuti wawe usize hariya mu cyobo ninde? Nawe namuzi ngo witwa Kovaka yamumaye ngo agenda amwice. Kobwa ntiyabitindaho. Cyane imodoka. Kumbe bidari imodoka. Harari bigisasu. Babonye bakire urw'amasasu. Modoka yesi waturikana. Sasa reba filime. Imodoka yagaturitse. Barangije. Umukobwa avanaho mugenzi we akiri muzima. Ahiye imyenda. Sinzi ururwabo rumeze ruti.
Bakananga nanagasebe naru wakomeretse. Ai imyenda gusuma ko kimaze guturika haratezemo igisasu. Filime ziragwira. Ayiwe. Bana we. Ibi kinago kananga byumva ukuntu. Baisa skin food. Tangira kwebuka uburyo. Ukobwa mukorera yamonye kaba ikiganza. Uburyo amukozo, buryo bamurasha amasasu ntiyamwinjira. Masasu yose. Uburyo imodoka turitse mu kanya kananga arabikurura. Amana turemye muki baraturasa ndupfa. Abone pingwano. Ibaza icyuma cyaka kigatukuriza ururu rw'umuntu n'igiryo ruba. Kananga arangije. I think. Ahambira umukobwa nari hambira. Ndakeka mbonye inshuti magara. Mbonye tugomba kubana bagadora ibihumetso dira. Tayari. Barakwereka 3 days earlier. Iminsi 3 mbere ko biriya biba. So she says that she's leaving. Umukobwa yavuze ko agiye kwerekera. Just like that, no explanation whatsoever. Na kintu nsobanura yambaye arundi bari ari kumwe. What does that mean? Yambwiye ko yabonye scholarship gose abonye buruse ya leta. Well, really needs to sort out her priorities. Kuri amukobwa ko ibyo atekereza ko bafite amahitamo ye. Well, that can affect you back. Ko amahitamo twese tugiraho ingaruka. Why can't she see that what you guys have together is really special? Ubundi yakubwiye niba icyo hari kigomba gutanga cyagatangazo kabagitanga. Women these days, mate. Ibuka ko ari umugore ufite ijambo uyu munsi. Used to accept love. Niba nta rukundo muteganyaho umukatire wana. Heartbreaking. Kananga afite mugenzi hano baganiraga. Ni skinny. Anyway, can I have her number? Fuck off nimero za telefoni na bindi. I don't get, mate. Like, honestly. Argose ni atari ni byiza. Bachira waru wasotse. Lucinda. Lucinda. You are. Kusa neza ra. You, eh? Well, you don't pay me enough for that shit. Argose mwike itunganya cyane. We have. What? Bwakaye munyisha amafaranga afatika. I fed him enough Viagra to rile up a gaggle. Rwose ntabwo ni bya binini bya Viagra. Buffalo. Bituma rwose mugira gutya. Mugakora akazi kose. I think you find it heard. Rwose urakoze kwicuma duhaye kandi merisi. Buffalo. Yeah. Collective noun. Sasa bakaranga hakuno baraza bakagura ku biro uyiguza ku biro. Baguca menshi akaba arimo na shambure. Kagenda utwara akazi kawe biva mu nzira. Oh, eh? Sasa uzabana mu cyumweru gitaha. Oh, well, Ukobwa kingaho. Akuvugana n'abakiriya byinshi. there, mate. Ukobwa ni inzozi mbi kabisa nightmare. Ready, brother? Ntabwo aratuye gutangira nje bro. Tugere papa. Abasore ebyiri. Ibwatinze. Bakananga hakuno ko bakavayo bavuye. I got this, all right? Shane mano ajaye. You'll pay top dollar for the cargo. Naturally, we split a 60-40 lot. Ati mwana ndo tukazanye imari turaza kugabana undatwara 50 tware 40. We agreed. And Nuko twumvikanye. Whoa. What do you mean 64? Amane kuki so twara 50 ngafata 40. Jesus, mate, you drive a hard Mwana bargain. watse kugenda nk'umuswa. 50-50 it is. Nako twafata 50 ngo tugabanire hagati. All right? Nawe urabizi. Minus my finder say. Ije washatse kiraka wowe Yesu wamfashije. Ndagwa 40 ntware 60. Nangarangije sigara mu modoka ni skinny. Mugenzi wa Jamindani baramusaka. Ibi ni byabaye mbere yuko Kananga bamuraza amasasu ntiyamwinjira. Geze gutya bona hani byandiko. Tangira gusoma. Race car render imodoka barafite nayo ni inkodeshanyo. Komeza kuri modoka indani. Arebye mugenzi arategereza. Kiraho ariko se. Arakomanze. Deal's been done, Skinny. Ya diru yarangiye skinny. Out the truck. Va mu modoka. Sinzi diru yarangiye ite. Yaratazwe ari mu 40%. You later, Skinny. Sawa skinny tuzasubira. Oh, come on, what are you doing? None se wakora biki? Where's my colleague? None se mugenzi wanjye agiye. Tegereza mugenzi we nibwo bamwambikaga igifuka ku maso. Skeezy. Eskizi. Listen, I got held up. Did you get... Mwana mfite akavuyo kenshi n'akazi kenshi. Of course I'm alive. Rwose ni muzima. Byakugendekeye bite? Yeah. All right, bruv. Do you mind if we chit-chat when I come and pick... Rwose twahora kugira ngo umpe amafaranga yanjye ya 40% waranyemereye. Right, I won't be long. I just... Mani magazano hanze irimo nakonjerwa. Gotta go see the... Magaze kuri bino telefone bya phone booth. Yeah, okay. Sawa. Mukobwa ntumbaza aho yakuye ikintu cy'igenda ne wari urushuka ari hambiranya. Two hands.
mwana ufite amaboko abiri. Sorry, was this an inconvenience? Ntabwo rwose byoroshye kuba nakoresha akaboko kamwe. Come on. Sawa ngaho tugende. Hakuno umugezi hari umusaza uri mu bitaro. Saza umeze nabi. Sasa abasaza nk'aba barwaye ameze nabi. Yakeneye guhamagara umuganga kandi hakuno kabuto kagasona. Muganga kaza. Muzaye rwose umuganga arangije. Sanga rero abasaza batakibasha kugenda. Ari ukumurera. Kujugunya aho yicaye byose bakamukorera amasuku. Bakwa famiye yishyura. Papa wakangutse. James. Son? Mwana wanjye. Oh, come in. I wasn't expecting you tonight. Hargose ntabwo nari kuri buze muri uyu mugoroba. How you feeling, alright? Papa umeze ute? Oh, I'm feeling. Komerewe. The problem. Cyane cyo kibazo. They say dying is like slipping away. Hargose bana mzafashe rwose ni nafa rwose muzabura wa mwana ntabwo ujya wica namwe ubuzenguru kuzerera. Ibintu byose mbabyumva. Well, I got him here. Ariko hano mfite uyu mwana w'umukobwa rwose w'umuganga numva hafi Emma aramfasha muri buri kimwe. Hako papa rwose ntatsara umusenyi rya kure. Muzaye bamaze kumuhanagura n'iki byose. Sigara na muhungu rebe kuri umwana jameze. You're gonna introduce me to your lovely friend then? Waje kunyereka inshuti yawe y'igikundiro se. Amusabye ndenda gusa nabyo. It's a friend of Skeezy's. Rwose ni inshuti ya Skizzy. You remember Edward? Hariya Edward uramwibuka? Yeah. I got a job with him actually. Edward turakora In nawe. for the next few rounds of trade. Rwose umuna pa amafaranga rwose y'ukomeza kwivuza nyuza yatanga. Mwana wanjye rwose urakoze mwana wanjye beze nabifumbi yambanye ifumbi. Amengo yacaza mare ko rakibazo. Azamwishyura amafaranga y'ubutaha. Papa uzamera neza. Muzahe. What's going on? What? Papa tuza. Ngomba gukora. Uzakira amazi yo kunywa. Rest, Skinny. Akeneye kuruhuka Skinny. Nongera kumuvugisha amanga sohoka. Muzahe mugenzi umwuka nuva kure. Zarwa fumbi vanya mu rutuntu kuntu rw'urutifoyide hafa. Kintu cyirwara kigikatu kigikuguru karakara. Muzahe arwaye ikintu kigikara kikibuka yosaka kigisenegare. Kimwe cya gipika. Does he know you're a criminal? None se papa arabizi kuri umunyabyaha. Bagakuru kabajije. He knows he's dying. Icyazi nuko ari marapfa gusa mu rugo rye narugo. Ati zo arabizi kuri umunyabyaha unatoya atabwo icyazi nuko ari maracishende. Do you? Nawe urabizi se kari marapfa. When we get to Skeezy's, I'll cash you out. Ati umara rwose bwonye mfasha tushake Skizzy. Nimora rwose turishyura 100. How gallant of you. Byari byiza kumenya namenye nawe. Sometimes you just gotta do things you don't want to do. Mukobwa rimwe na rimwe aryo vuga nkaho uri gitangaza cyangwa se ubonekeza. Buryo murapenga ibintu byose nimo ndakora. Kidnapped, forced to dig my own grave. Akemera ko nyabari bananshi musana mwe nicukurire imva yanjye bagiye kunshinguramo. The way that I see it is we're giving each other some options. Bisa nkaho nyine twagiranye amahirwe hamwe. I have no interest in your option. Rwose mahitamo ye ntabwo nyifuza kuyabamo rwose. You are the hell of interest nimwe mfite muri the hole. And I'm coming out of that fire. Rwose kuna titse ari abakanda samazazu namfate aciye kuri ya muriro wa mukobwa we. Bakiraho. Modoka araje. Ndabambara. Bombi. Tayari. Bano baranya baremye bati. Bwa mbere babarashe nibagira icyo baba. Bahira mu modoka nibagize icyo baba. Modoka irabagonze baguruka ari bazima ariko se. Oh no. Data mana kirishimije ngiki. Oh. Mana nyagasani. Wowe. What are you? Uri gichi? What are you? Muzakurabaza. Kiraseka. Oh man, I don't feel nothing. Ndacho ndikukira amasasu. Oh, hey, come on mate, put that. Muzeshira imbunda hasi bivunika. Kego abiri rwose kuturasasha ko rukwangiza umwanya. I'm gonna die. So, mwanya iby'imodoka kumbe ya modoka batwayemo imari cyagiye we na Skizzy bayibyiye umusaza. Mwanya iby'imodoka mwabwe ndanakwica wowe. Uzakira nawe baramugonga. Imodoka reverse. Your presence is required for dinner. Ati rwose kuza kwa gusangire ku meza bine by'agaciro. You know what kind, sir? I think we will join you. Ati rwose ni byiza turabiyunga nta kibazo cyane ko nanashonje.
samwe ikoze mu modoka. Do you eat? Urarya? Hakono. This is absolutely delicious. Hey, biryo nyakubahwa Falkov ni biraryoshye. Yes, I know. Ndabizi. I really appreciate you being so understanding. Rwose ndashima uburyo usobanurira ibintu rwose uburyo dukora akazi. Shit just happens. Rwose nyaragenda mbanumva rwose uburyo uteka rwose. Do you cook? Ujya uteka? Bretse? Do you cook? Ujya uteka ndakubaza. If you consider heating up a kind of like place cooking. Amala nyangunda ko gibigimwe byo guteka ngo tukora biteka ngo ngunda ko gibigimwe bicuce. Kana vuga ni biryo mu kanwa kinasama. It's like having your hand held the entire way throughout a task. Ati rwose usa nkaho uri umuntu wansaga ikiganza mu kirere utegereje icyo kizakira kutazi uzakira ryari ko nta mipango yose ukora n'ujye uyisoza. And all you have to do icyo ugomba gukora nta kindi is follow. Ugomba gukurikiza amabwiriza yanjye. Cyane boss. If you skip a step, kandi uramuko uyobye gato ugasimbuka intambwe utakuteye intambwe aho wakayiteye. Thinking you can design a meal without adhering to the clear instructions ikizakubona inko kujya kurya ibiryo batetse utazi n'uburyo byatetswe you have been given, kuko uzaba urimo arenga ku mabwiriza y'ibyo wahawe. you will fail. Uwo munsi rero nibwo nzagushyira hasi uzaba watsinzwe. It's important that there be a level of biba byiza iyo ukora akazi kawe ugashyiramo n'imbaraga n'umutima mvanaga bwabo ko tabutyaye bajyana mu marushanwa. you need to respect the rules ukeneye kubaha amabwiriza in order to know when to break them. kugira ngo iyo ugiye kwangiza amategeko ugomba kuzi kuyubahiriza. bivuze ngo uwica amategeko n'umwe uyazi. Mr. Falkov. nyakubahwa Falkov. I thought you. nakekaga The meal. wabishimiye ibyo kurya mbere na mbere. I do. nabyishimiye. ngaho rya rero rya boss fatikanya ako boss rwose ibiryo boss afite inkota n'icyayi n'urwembe taporo zagishyiramo n'ibitoki n'umwanda wana nambaye costume nyago bafarko bamakoze nakuze rwose nagazongera ko rwose amabariye Farkov tayari umugabo afite inkota n'icyayi ibiryo byaheze no mu muhogo ngibiriya ari bitari byakamanutse aba nibwo bakiza kumureba bakura amayiti. James Skinford, sir. Nyakuba James Skinford. Skinny's fine. Abayinshi banyita Skinny. Pop calls me James. Na papa nyakunda kugita James. Sold us the truck. James natugurishije ikamyo. Yes, the truck. Ikamyo ndabyumva. Kovacs after him as well. Na Kovacs nawe aramushaka. And the girl? Nawo mukobwa. No idea. Mukobwa ntago tuzi uko bahuye. Oh. Bahuriye mu bibazo. Yeah. Biryo birasa neza. Yaba ari ingurube. I don't eat pork. Ntago nyanje ibenzi mwana. I don't know, pigs are bambwiye ko ingurube rwose igira ubwenge bwinshi. Smart, I just. kandi ashaka kumana buke rwose nta bwenge bwinshi nyeneye. I'll trade for that one. Akira mukatugurane ibyo kurya. Do you know why you are here? Ese waba uzi impamvu uri hano? Pretty sure I was putting her to eat this steak, sir. Ande nano kugira ngo rye boss nangweke se. 3 days ago you brought me something. It means that this is a rich in Wanzani. 3 days ago you delivered me something. Did I? Yeah. A truck. Wanzani ikamyo. It's been 3 days. My means tatishize. Bit distracted. Asa wachanganye chiwe. Bintu ndibuka bya hafa. Somebody tried to kill me, didn't Haro umuntu agerageje kunyisha nibyo nibuka. Pull it off though, did they? Gusa ntabwo yanyishe ntabwo byakunze. Yanariya nabyo bimaze iminsi. Pink in the middle. Ako kimuduha ibiryo byangiritse. Tamwara bitetse nabyo muranje murabibika. I'll work out for you, all right? Kabya ariko neza kabyo twagwaye byagushimishije. It was unsatisfactory. Ntabwo rwose uko nabishyuye ariko nabonye ibyanjye. I paid for a product. Nawe nabishyuye kugira ngo mume produit. I was told it was inside the truck. Nashakaga ibintu byari biri muri iyo kamyo. It was not. Gusa ikamyo yaje iri vide. Technically, mu buryo bwa tekinike, I was lied to. Narabeshywe ko ngiye kugura ibintu ariko ntibisinabihabwa. Well, if you want to get technical. Niba ushaka kwibana mu buryo bwa tekinike. I mean, I technically haven't received my share, so... Nanjye mu buryo bwa tekinike ntabwo ndakira ibiceri bro. So you technically have not paid me. Bivuze ngo mu buryo bwa tekinike nawe ubwawe nubwo ushaka produit ntabwo uranyishyura. For a product that was not inside the truck. Produit itari mu modoka mu kigoryi. Ntabwo uranyishyura produit nabwo itari mu modoka. Bivuze ngo twese turi mu bihombo. Ntacyo mbaza ko nta mafaranga nabonye.
Ibuka bagomba kujya 40%. I mean, I don't even know what was inside the... Arangije boss yakingotura urugo rw'iraza kwasama hano. I do trade on my name and I don't appreciate it. Rwose nagerageza gusukura izina ryanjye. What I want to clear my name. You shifted myself, so here is what I do for you. I can get your delivery. Uramutse mayibije rwose ibyo washaka rwose twabikuzanira nta kibazo. That is unless you have some other savvy way. Cerekane bari n'ibindi baba ukeneye rwose ariko boss ni ukuri wine rwose aka ka 20 n'aka 20. Gitinyamo kunywa. Your time with me. Naso ni kuchiri kwanyiza umwanya uri hano. We all have our role. Twese tugira amabwiriza tugenderaho mu kazi dukora. Let me tell you something, Mr. Falcon. Areka nanyiri cyo mugenda kuba Falcon. Ye bakira bana bafoto. Iyo ni kamera y'ubwoko bwa Nikon. Zofia gahamagara umukobwa. Birahagije we. Barabagurutse. The truck as far away as possible. Burn it. Mufati imodoka muyijyana ahantu kure ya kure muyitwike. Get my delivery to me, and I shall consider our deal. Atsinzwe muri bigeze ko nkunde muri byanjye ngo mbishaka. Manegaranye harikose. Kumbe hano kagakobwa kafotoraga gafite kamera kaza hakuno. Kitonze. Komana. Samusaza wanje sunzura nezi. Azafotora mbara gufotora. Amaze ngone muri kadi. Mafotora nyarye copy. Famille boze na abafotographe. Na nezi sunzu no gufotora. Amushikwe do niyo job. Mana do ai mano mana. Aha. Prete, cazzo. Hago mukobwa mwiza Sofia. Yabagasura wakachukwa. Aba nawo babazana hakuno. Sasa barabona n'ibintu batanazi. Sophia, huh? Sophia. How long do you and Polaroid go back? How wone kubana umuntu umusazi nk'uyu maranje kingana iki? She's lovely, isn't she? A little intense, huh? Sene turana hura rwose. Maniga we rwose kugenda yivugisha jya ntanuzuye. Arimo aragenda umukobwa aratetesa arimo arivugisha baba bodyguard bari inyuma. Amen. Mwana dufite cyose gomba gukemura hagati yacu. You should stay out. Ati niba rwose ibyo bakwaza utabizi wakaba utabyivangamo. That level of reasoning only works on smart. Gusa nabati igihe. Wherever you go, I go. Aho uri mu byose reka turajyana turi kwipinga rimwe. Wherever you go, I go. Paka hakura kwikamye. Bajene bayikora iki? Bayitwike. Nebwatinze binjirikamye. Abandi nabo mukavatiri bakurikirikamye. Skinny hakuno no mukobwa ngaba ari yamwikamye imbere. Going to burn the truck, are you? Hasi imodoka turakomeza paka ryari. That's your waist. Badusabye kwitwiga ariko ntabwo twayitwika. Bafatiraho. Abariya. Falcon's not going to pay out, but Falcon byanga byako nagare butwikiwe. Buryo namwe cyangwa ubundi aranga tangira kwihuta kandi agira ikamye. Agenda katakaritse zo zarazizi nabari mu kavatiri barakurikira. Ibi nibyo nashaka gato. Tayari. You were right. Kati buryo. Very smart. Arasa uri muhanga pe. Usore ndavivuye pe. Nukuri. Nanga fatiraho. Tayari kadanga. Bageza Ana uratwara mana nyagasani. Aha. Fat Merzari. Sinzi nicyo muhereza. Barakata. Abaguhinguka babura umuntu. Baburi kamyo. Managa yizana hakuno. Ko yakazanye kamyo. Kanda ku gipangu. Gipangu bari babizi ko afite mano telekomanda yacu kirifungura. Ndani. Kananga bazatanyugarura ubwenge bwibutsa. Hano arandi makamyo asa niyi. Bayiparikamo kuryo wanatambuka namenye ko yagize aparika. Aparika neza. Rupangu rurifunga. N'ababandi bacaho. Okay. Araya muri televiseri. That was actually very good. Because neza bro. Have a look at the back, eh? Areka turebe ari inyuma. Turebe ko tutakurikiwe. Bitonze. Maniga reba neza. Nta kibazo tu. Uyu muzigo wa boss rero.
mwana banze rero umuzigo uri mani ndani bagize gutya abagakobwa tayari gasimbukira uyu nguyu karatangira ariko se kureba neza nimba abana b'abakobwa bashimuswe harimo abana b'abakobwa indani mu ikamyo bose bafite ibimenyetso mu gahanga barakwereka 1 week earlier icyumweru kimwe mbere yuko tubona bari abana hari abari bibereye hakuno. Urabizi no mukobwa gutisha make ntago rwose njamugora umusore yaje no kunereta mana uri special cyane ntago uri umureta ariko ntago uri special. Listen, I got a job. Nati nabonye akazi keza. Oh, like a job? Hakaye na akazi koko se. What's a job with Skizzy? Nabonye akazi nje gukora na Skizzy. As well. Turaza kwikirwa neza. He's alright. Umura rwose ni umusore mwiza. Sit to him. Ujye umwitwara neza Skizzy nubwo dukorana. There's ngumwanda agiye rwose uramusore nyina ati tware ko rwose amafaranga tuzajyana humurashiriye. Ni mimi na weye. Which is why niyo mpamvu I'm leaving. Rwose ntago ndi bukuva impande sheni n'ukuri kose. I got that scholarship. Nabonye scholarship, nabonye buruse ya leta ngiye kujya gukomeza amashuri. The arts. Muri ibintu. They're going to fly me over and abagiye kuzajya banjyana indege njyane ngarure rwose byose byanditse muri scholarship yanjye. Rwose ngiye kujya Berlin mu Budage. About this. Yeah, no. Kabiganiro cyane. Jaya, that's great. Ni byiza cyane ugiye kwiga. Really, rwose ndakwishimiye. Basara abasore baba barakubiswe niyiga byaramutanze yasheri genda wega rwose hakuno kureba gutya dore diruka nanga iragiye mu wa munsi kwari ugupakira abana b'abakobwa. Jaya arebye wa mukobwa bakundanaga kano gacingaho mutubabarire wabonye mu Jaya wa mukobwa rugiye kujya muri Berlin muri Germany. These girls are done. Let's go. Abakobwa bose nabanyamwanda mutureka tugende mutufungure. You fucking cock. Wa mutuka ikigambo yewe data we. You fucking cock. Wa nkoko we. Umeneza Jaya. You fucking cock. Wa nkoko we. Show me $2,000. Wana nambeje nyo amafaranga 2,000. You alright? I've been better. Najabyibuka rwose. Because your fucking girlfriend just shut the doors on us. Now the girlfriend I know. No, my girlfriend, Jay. I got you Jaya. My girlfriend. Have a girlfriend wanje. A value in this truck. Ariko se banzo wagati mpamvu ari mu modoka banzo wakure mutwe video avuga. Let us the fuck out of here. Reka dusohoke mindani. Yitoza. Open the doors, but you don't go running off. Yiye gucingwa kutongera gusoza sibyo? Abantu hano banzo bari kutureba. Hala nari kuduhiga. Ababwiye ijambo guhigwa baraceceka. Kaza kitonze. You gutless prick. Aramutuka. You said we can use those because they made your wrists come up in hives. Bano chakucha mubibazo niyo mpamvu wambwira ngo dukomeze ukundane. Agaruke meze bebe ntago ari kibazo. It's good to see you, Jaya. Tonje kwisa konja kubona Jaya. It's all right. Sawa sawa. He's my ex. Uyu ni ex wanje. Kwarakundana gato zirarekana. Kumbe gamu kasimutse muzoga gatakirukanga. Kafatiyo gatambi kuturenge kaza hakuna mugenzi. Uko mwari baragenda yika. Sasa bakananga nabo barabitswe bakuricwe nyuma yabo. Abwira abandi bajagarare. We're just gonna stay low for a while. Lelo mwese mugume hasi mutuze hano turacyashakishwa. We do fuck hard. Amusukora avuga nkande. Look, I appreciate the lift, okay, but I make my own. Ndashima rwose kwa mwadufungurira ariko ntakindi mwaza lift yo kutugeza hano. Ntabwo nasubira muri kimodoka nje ngomba gushakira ubuzima. Not gonna get very far. Anose uravana ujyaye. Not gonna wait around here for those filthy cunts. Ye kujya guhiga bari abasenzi bose. Back at me, I'll see that am I. Bansubiza umuzo mwanje. Bagusubiza ubuzima. Mve mbese. Ndi wakabiri nawe arigumura. Wagatatu nawe acaho. Wakane. Look, it's gonna be safer here. Hano hano umutekano uko biri. I don't want to be anywhere near this hellhole either. Tone sinduzi ari umutekano atari umutekano ko igihugu cyose ari umwanda. It's what happened. Byabaye byarabaye. Back of a truck. Ariko icyo nibazana ni gute mwageze muri iyi modoka? How did you end up in this truck? You first.
No, job with Skeezy. ati ndabyibuka icyo mbere na mbere cyo nibuka cyo nuko nafite akazi namwe na mugenzi wa Skizi. Remember? Na ubyibuka mbikubwira. Cats. Nari nzi ko tugiye gutwara intwaro z'ikihebe. Wowe. You sat there telling me about it. Akari kukazi wambwiraga. I was going to solve all your problems. Wari mwamwa ngugiye kubona akazi kazatumucemura ibibazo byawe byose kumbe. Wari kugurisha abantu. This is fucking unbelievable. Ntabwo byumvikana. Uwo mukobwa se. Insurance policy. Oyo rwose na assurance yanjye. Mbikigorye. Oyo nguyu. Insurance policy. Oyo rwose ni ubwami bwawe bwa assurance. Coverage. Rwose ni umbikiye buri kimwe nako umutekano wanjye ni ubufite mu biganza. Yeah, all right. Okay. She's too pretty for you anyway. Rwose ndabona munaberanye ni mwiza. Kim here was drugged. Kim yararozwe haye ibiyobyabwenge. Same club as me. Twagiye muri bar twembi turi abakobwa babiri na Kim twese baduha ibiyobyabwenge. Baduhaye inzoga bayiduheramo ibimogi. Sam. N'aba bose. Thought she was going on a date. Uriya mukobwa yaragiye sohokanye na sheriwe n'amuroze. With some chap she met online. Rwose ni umusore bahuye online mwaha mujye muri filime zabera isomo. Atuye yahuye n'umusore online barateretana basohokanye. Uwo musore mwenye ni wamuhaye iki? Ibiyobyabwenge mu nzoga arema aranywa. Umukobwa arabwira bamuzana kumushimuta. Tinder. Yamwitondera abantu muhura ngo mwahoye online mwateretanye. Human trafficking. Bisa nko bagiye kudushimuta tujyana ahandi hantu. I thought it only happened in Turkey or something. Ibintu njya numva byabaho muri za Turukiya mu bindi bihugu nanazi. Do you think they were taking us to Turkey? None se mazeka baragiye kujyana muri Turkey, Turukiya. All I know is now I'm out. I've got plans. Naho bizaho baragiye kujyana n'icyo byatuzi byanga byakunda no kujyana kutugurisha aho bakuramo impyiko umutima umukini iki. Going to end well. Imitima n'ibindi byose. Ntabwo byari burangiye neza byanga byakunda. Pretending won't help them. She's not wrong. Ati rwose umukobwa ntago abeshye ntabwo turimo turafasha kandi nta nubwo yibeshye. They put something in us. Hari ibintu baducometsemo indani muri twe. Ushaka kuvuga? Nimba ari ibimogi baducometsemo tugiye kugurisha. Nimba ari ibyo badushyizemo tugiye kujya gutanga hano ntabwo baratubaze. Hari ibintu baduplantinzemo indani muri twe. Procedure wasn't exactly clean. Rwose uburyo batubaze ni ibintu bitumvikana badodesheje bya bidodo by'imyenda. Ntabwo byumvikana. Yeah, well done. Kwawe sinziriye natangiye gusubira ariko n'ubundi igikomere kigaragara kandi igikomere kigaragara. Atangira kuribwa mu nda mugenzi wo mana we. Get to hospital. Bantu bajyane kwa muganga. You do something can't you know cure? None se babona umuti basi. Doesn't work like that. Agaruko bigenda. Stop the pain. Stop it from getting worse. Wenda twabaye baba shobora kuba ibinini bya painkillers bigabanya uburibwe. Ubundi bakara buryo babaga bakabakuramo ibyo bintu babashyizemo indani. Hari ukuntu bashobora gushyiramo indani produit zikoreshwa cocaine ukajya indani hari gihe bakakwica bakazigukuramo bakikorera za cocaine. Sekurumva bitoroshye. This isn't their fault. Abakobwa ntaga amakosa ari ayabo tubajyane kwa muganga. Ko baraha. Kamwe kacitse bwa mbere kaza ku rundi rugo. Karakomanga. Akomanze. Ninde? Please. Whatever you did, it burns. Rwose ibyo mwamwara rwose byo simbiza ariko ndimo ndashye indani mu nda. My insides burn. I need indani muri gene ndi kumurira arimo aracya. help. Nyene ubufasha bwanyu. Azari waba bagiye. Koga mu nda nayo aramurya. Nakubwa biri umukobwa mujyana mugakura n'abasore kuri internet. Cyangwa abasore mugahura n'abakobwa mujye mwitonda. Ngo tugiye guhurira hango na kwambara neza ukagenda ngo gura n'umuntu utazi uwari mujye mwitonda. Soko birangira bagucometse ibintu utanazi. Yitonze. Ikindi. I know where the girls are. Nza abandi bakobwa bari. Kavuga bagenzi bako. I know where the rest of the girls are. Nzi abandi rwose mbasize ndahazi. Gasanga ashaka kubatanga. Uko yakavuze ngo za abandi bari. Marembo arakinguka. Yendira yirukanka. Kanja gushaka ubutabazi bw'ibanze mana nyagasani yewe datawe. Hakuno. Ya modoka bakurikije kananga skini. Iracabakurikiye. Avaye bano ni imbunda. So Jaya. Lero Jaya. Kumvikane, This Berlin thing. Ibintu byo kujya muri Berlin yari bari bagoye scholarship buruse. Bachiraho. Bumva arabasita sita. Kureba munsi? Oh shit, we need Mana n'umwana. I'll get in the back of the girls. Mumva subira mu modoka indani. We have to break the cups. No, I told you. Kama mapingu mwana atware. I'll do it.
I'll drive. I need you. ndatwaranye nta kibazo She's got these skills. She can help you. No, agomba kugira ubwoba nawe kundusha ahubwo shithole like I did. twe dukeneye kubaho I taught you. Now pull your head out and let me get us out of here. boreka turabuye twava hano nta kindi mbona buryo yatwara I'm making changes. hako ntabwo nigeze mpinduka sheri sibyo One beer. When it's mfunga umunwa nta kindi dore iyo twava hano abandi bako twajyana kwa muganga akamyo yarasohotse bayikurikiza amasasu tayare barakomeza shaka kujya kwivurira hafi aho mugenzi uyaryama hakuno tayari ko yakirambitse baza bamukoraho sasu risari nifashe hafi n'ijosi kano nako hakuno karaje baranakakira inzu harimo udupema zarimo abana hatinze abandi bakobwa bari barakakira sorry. I didn't know where else to go. mbabare rwose ntabwo nafite ahandi nakwerekeza najya It just really hurts. se ndimo ndabara indani it hurts so much ndimo ndabara cyane mwose mutwihanganire If you make it stop. watuma ndakira kuribwa Where sawa are they? abandi bari where are they hey mugenzi ukabanza mwihangane hangine nda buri cyongereza ariko njana gura n'ikinyarwanda hangine nda yihangane hamasasu yagiye anyura barimo barageza ku bitaro biraho hafi kandi ari bitaro bifatika ariko babaga ibyo abacometsemo bakaba babibakuramo sanga hezi juru ya modoka rero bakurikira nanda tayari mana tabara abantu bawe bitonze I was young. azamura akaririmbo Used to see pleasure. mugenzi buriya nta muntu bidacanganisha niwe Aline Shyano bafite hano ni ugomba kuzamura akaririmbo muri cya firimbi Peter bose ntabwo byari byorotse atera akaririmbo afite akajwi nawe akajwi kava kure tanira radio numara kuntanira radio aturanga radio yare muri cya firimbi Peter mugenzi nawe ari mu bibazo ariko nta kundi tanira radio nabonye ibintu byo kuririmba gospel ari inyatsi nazabivamo nk'abana amatura na pasiteri njya kuririmbira izi dunia tanira radio sangana na rumi Aline Shyano hano yabakongereje rwose aririmbo bafatishije abayida nyabona mujye mu kijya Aline azi kuririmba dora kashanse ukajya gutanga abagenzi bako nako kari hakuno You help me. mumfashe rwose What are they doing? rwose umukino ugomba gukomeza barangije bazana hakuno ikintu kimeze nk'igishashi inyuma y'umukobwa bagenzi bari mu modoka kumbara hari abandi bafashe imodoka abandi bakobwa kiri mugenzi bameze ukuntu baza bakurikiye ya modoka yakamyo hana n'indi voiture Everything that you asked for, I just... rwose ibyo mwazaba byose nabikora n'ibyo mwambwiye bose ntacyo nabakora ariko mumfashe munkuramo ikintu kinini mu nda ndimo ndababara ndimo ndacaye indani muri njye ategereje padiri ko ntanira radio Aline nayo hakuno arimo arabahata umuziki kugira mugeze ari ukuntu abona ari mu bibazo gapfa gushyira akantu k'akazi kugira yibagiza cyane abantu bafite nka za depression buri muntu agiye kwivuza depression bamushakira akantu k'akaririmbo gatuje bakajya mucurangira urimo buri umuturishe buriya nko mu Rwanda unashaka kuba yarwara depression bakabona indirimbo bamucurangira naho mwirana yari abaturanyi nka Kongo ubitamo izawiro banga mapuro kutupapapa kamwe umuntu yakira depression amuhereza hakuno fata ko mu ntoki Please. ukomeze umukino I don't want to play. ntabwo nshaka gukina hano hari umuyezo warashe urutugu hano uririmba haracyabahata ibirimbo wagira ngo bari mu kiriyo ko bakaje
Pabwo aramukurikiye baba basigaye bose baraba baramunda basa nukuri Tayari umukobwa areguka bose ndamenya yiswe nde twabonye nawe bari bamushimwe mugenza aterananiye gupfa bose birwanga berekeza y'ibitaro n'abakobwa bato bakiri bato abakobwa beza byabindi umwe muri bo yaragiye guhura na sheri we basohokanye ngo bahuye online ngo yaramwandikiye ngo yabonye ifoto yo akakubita igifoto cy'umusore utari nawe kajya ngo nibogane imana ngateye neza sanga baragushimusa utazi ibyo uzira ujya mwitondera abantu babandi cyangwa ngo ndashaka kuba inshuti nawe yewe kandi imbarutso iravuba umukino urangire ko turashaka kurangiza vuba ubwo arangije kandi imbarutso ziri imbarutso yici arakanda uyu munda tangira gusona n'amakanu azamuye bano bareba kumbe karasona bano ko bareba tayari kumbe yarafite igisasu mu nda filime bayise Skinford death sentence n'abagenzi be bose bari babatezemo ibisasu mu nda ikiti.net n'izi filime zisangwa nakubwiye mwe bakobwa ngo ugiye gura n'umusore ngaragutereta online utamuzi Mr mujye mugenda gake aha sangara na rumi ndabivuga mukabita mazi mukabigira blag ukara filime ngo barwanye mujye mukuramo n'isomo bananga n'umukobwa nabo barabafata ntabwo mbeshya biriya filime uvuga se filime sangara yasobanuye harimo iyo nyigisho wipfa kureba ngo bakubitanye ngo ebe kumbe n'ibintu nyiri gukanda imbarutso nawe ndani muri we hari cyari kirimo dore wari uyoboye umukino. What a wonderful game. Umukino wakataraboneka mana we na kana gato keza nako n'igikecuru kimeze nk'akana kombe hako nino kombe skizi imihanda ku mafege yiwe fege ni fege tayari arangije Jiraho hano harundi wa kabiri wari wacitse wenyine baby mwaga feges zani feg kuri fege ratumura araga fege kanje munda birasona the premier for real highway hasize fegese highway kira ya paritse maniki ndani barerekera ziracyaparika arabo bazanye moza sha mukujya hapa batandukanya mapingu oya agenda tugenese Sophie kamera zo kumyanda Sophia muzana hakuno kananga bamuzana nabi naga hakuno arararara peno nagari byo iwanyu se agize uja shadade excuse me hura namaniga sorry I'm mani mazo kuba ngubonye I'm stuck in this shit hole for mani magazani minsi magazani mani sinzi mani ibi baterime namwe abamaniga bara ibi yabiterime by'abaraperi bi minsi bajya bakavuga ibisensa yose naje nakimurumva kizima in this shit hole for mani mazibisi no maniga no mani susho nabandi sunyo kabandi susho ni komandi niga mani sinzi I met a girl. mani nawe n'umukobwa of course you did mate No Dad, I found her in the ground buried. mani nabonye umukobwa kingwe mani ndakubona bubonye niga She's immortal. mukobwa ni moto mani nagari vero motari ni moto nagapfa. Yeah, all right, mate. Slow down. I think you're losing your. Bro, jenda gache. I think I hit you in the head too hard. That is what I initially thought, yeah, but then. Bro. Shot, right? I get shot. I don't feel fucking nothing. Gotes. Mafaranga yanjye ari he?
I don't know how it happened, mate. mwana sinzi uko byagenze. How what happened? Iki cyabaye? I don't have it. Nta mafaranga afite. What do you mean you don't have it? Uzavuga nta mafaranga ufite? I don't have it, mate. Nta mafaranga afite bro. Fucking damn it! Mwana kurambwa nta mafaranga ufite mana nawe wajyana bari amaniga. Genda gace bro wisara. Ana mukura abantu bamiga. Something. Imodoka abarinzi barane ibyo zimeze ko. Nta mafaranga nabonye bro. Hadata we. Mwana nene mafaranga menshi bro skizi. Umurabira bigenda neza. Gotta get out of here. Man zako tuvano nta kindi bro. Dushaka tuvano tukide buri. Hawe ni bagusanze. Mwana ya modoka twatwibye nta n'intwaro zari mari ari abakobwa. Girls only. Mwana gararunguruka runguruka. Trafficking. Yeah, trafficking. Mwana twadushimusa abantu human trafficking. Yeah. Nanga Turukiya niyo mpamvu niho bari babajyanye buri. Tax guys playing out, you know, selling a truck for weapons. Kumbe bari abantu. I felt plenty like weapons when I blew the pieces. Aho se ikibazo nuko n'abantu bari bashimuse na bari bashize ibisasu ndani. Bazana nakunda umukino wo kwica gusa. Talking shit, it doesn't make sense. Mwana n'ubwana ngo byumvikana ngo bashimuse abantu indani muri bari mu ibisasu mu bantu muri bake. Nicari mu kintu umuntu ari mu gisasu cyari mu muntu. Nta kintu wari uzi bakiraho. Haza mabuja. Nini chedro aja nakana. Araka. Avayo. Apagaza afite icyuma. I guess that's my cue then. He's clueless. Argose unachi nawazi. And where you're going? Urajya he? You see if I got him, you let me go. Waravuze ko mubona muri bunde kure. You didn't get me here. Nuko na yari gahunda yo kunzana hano. You did the bare minimum. But I still believe in you. Ya rwose ntabwo ibyo twashaka byagenze nko byimaginaga. Ariko ndacyakwizera. Ushaka iki se? Rangije. Making pretty. Mugire mutunganye suri se neza. It's not necessary. Ntabwo byari ngombwa mane kuduhanganisha. Abantu bambara kunoke abantu bakunda kugwana mu makaritsiye bibirara. Like it when my toys are taken away from me. Rwose mwe muri mwarata ariko ndashaka kurega igipe kimwe gisigara kitameze neza. I'm gonna truck while you were wasting your fucking time. Muri bamurangiriza umwanya museza mu. Skinny. I have my orders. Sababwiriza yanjye. Red's my favorite color. Rwose umuntu niryo barankunda. Red is my favorite color. Man, they kananga bumutangiraho sasa. Stay down, brother. Hangane bro, hang in there. Ama muri Yesu nakundi. Hey. Kananga. Genzi we. Hano bose cyo barwana cyo nukorera ko bahava ari bazima. Done yet? Ntago biraba. Bite paka science. Kananga jya kuri mugenzi aramuhuragura. Moko bita tamuto. Kubita. Sawa. Maniga. Ongera. Tarishima. Mbavu barazihwanya. Bazo umuntu gukubita nawe akagera haruha. Sorry sura yabaye inombe. Abona wa mukobwa aciyeho. Murangije. Bona abakobwa bagenda. Aya! Murangize. Ngaho. Aha. Girenes. Nombe muzehe hakuno. Ko bamuhanagura. Bamuhanagura bitonze. Nise wa cha James. Basaza usanga bashaje. Hakuno ari yazaga. Dosubira inyuma gatoyo. Cyagiye bazanaga bakananga. Ndagajyane hoya. Mukobwa nawe bamuzanye ku yindi kote. Hari abatwerekaga naho bajyanye wa musore James. Skinny Ford. Bamuzanye mukumba karimo abandi bakobwa. Bose bambaye imyenda imwe. Sanga abandi. Ndani. Araka. Hano waje. Ziza na DJ Idi.
amenya orahanza amasaha DJ Idari yakurenza ndanamutuye ambonye PS ya nyuma Dobrodoide. Murakaza neza mwabana mwe murakaza neza rwose hano muri Isanga Stavete go wowe cha ambari imyenda rwose position ko bwarangije mu imyenda nk'abandi kuramo yitonze takune kimeza rwose Idi nabyo DJ byaranze nago nabura kubango nuko kudija byanze dore imyenda rugacuka wese kubera uburebure arajya arahengama kaja ototwana mana aka gasonari gatoya bari ko munzanira kagatoya mu karete hapa kwena hano sura teta kulindi hano si wanyu tuza enda pole pole turiza muri Nyagasani hey komanu bukogoro uzamara muri mwanje byanga wirira mukugenda gake shinyiriza ya rwose kanyoni keza tuza bantu baraha bafitani ikintu cy'imarike babanza bagatarira kivuri mu prome y'urusura abeca nozga byazacuruza agakobwa tuzakugurisha barabaza bagatwika isura tuzivanga n'abandi bakobwa nitumenye wari we twika isura kwandika ikibare bashyiraho nimero 4 komora nago biri gutinde ntago bifata umwanya munini rwose buse idinge do kuriya nakanda gasuri niko nize gutera inshinge humura buse no gusiramura ndabizi nge bidi argoze mfite formula y'umutima cyaje nimo ndapimira kuri mwebwe humura muraza kuwukunda kandi muwishimira nabwo mumenyeshe hindukiza buri umuntu ugiye gutera umuti kugira ngo gushyike ku bwonko apima mu rutirigongo kwabwa mu rutirigongo en français hadira ku cyusuzuguro corona vertébrale mu rutirigongo mu gifaransa mwara nambonye sakara narize bro barangije bagakunda Seke bidi fore kwabwa muto there is no danger nta kibazo uri bugire byose biragenda neza ntangije Idi yitonze darenga aka gasasu indani igiye kamplantingamo arahwera amasaha makeya aragase kumisura n'amara mwishimye aka gasasu nako umwanya muto uriya muti twamuteye turamara kumudoda yahwereye ubundi rwose amunashida Idi rwose aragenda akivuga ibigwi imyuga yize ntabyindodo ni garafeze tayare nakubwiye Idi nakubwiye yajaje ay tatawe yakomana Idi amenyo yashizemo waruhuka mwana muto ruhuka rwose ntacyo bitwaye rangije abantu bo kuriyenza ariko ikindi mbibutse mujye mujya kwa DJ Idi niyo muntu uba ufite filime nshyashya zigezweho kandi ku gihe barangije basoma akagenzi kabo hakunino ntarende kurikira umukobwa aritanga sazwi nani umuribwe ariyizi ni jewe rwose kariboni mugana w'amahanzi kisizi kariboni tujyane muzi ngwino hano ku buriri wino kuri table ubwo ari igihe murara nirambika nabyo kujya kumuhatiriza araryama rwose sangije fata cya gisura arabanza aragishyushya amutera inamba tayare kuraho arire se aririra ndeka umukobwa nawe ubwo ari ikinya bigeze rero nawe fitane gishinge wajya n'urusumari rucamo umuti amuhindukize
kanze ngo tere igishinge ajomba urushinge rurihina urebe umukobwa uri wagira ngo ni beta ni kujomba cyangwa ibindi biramutanga wataye uri gicwa mukobwa we mukobwa tayari aratangira uruhu rwe rurakomeye yagishinge mukasi mwirugumba umukobwa jyaniraho babarira ndakurasa sasu ntago yinjira basasu arasa wapi karakurura nakubwira cyo idea today the one and only premier Sankatiud nawe n'abantu bameze nkayo kuvana mbere batanu mu rwembe Крийте позарyo dinukitana drugi arangije amugira nkongoro data we aramukongora ayiwe yitonze agifata ntabwo nashaka kuguhemukira ariko niho batumye mbyifuza nta nubwo nari nkuzi nari byerekezo yifuza kuba nahemukira umuntu aya niyo mahitamo yanjye ko nta muganga n'ibice miyaga akomeza aravirira nawe ayiwe umukobwa barangije wadutabaye genza umukobwa buri ahantu ubunanga arangije arabukingurira mugenzi wabwe bamaze kumuplantingamo igisasu bakimuteyemo mu nda bitonze abakobwa zivayo hano ndukabonye mugenzi umukobwa atakuri kananga kamureba agasura amaze kukanomba bunomba yabaye inombe ngayo nguko yewe birarangiye cyangwa hakunino hari umugenzi mbega umukobwa mwiza hari agakobwa karafotora aya mafoto kafotoye kakazanira umukecuru hakuno iyo ashushanya ibyo ashushanya byo kabifotora agakobwa gakunda kwifotorera amasaha yose ni gace kasunzu gace karaneza yagatongoka inyuma. How do you know my name? ubundi uzi gute izina ryanjye? The surgeon. Umubazi. Iki? You're not the surgeon. Waba we na wa muntu baga bakobwa. Arakegera. I'm going to hurt you. Ntabwo ndi bukwabaze Renezi muto. Mrs. Sunzu genda gake. I just need to know how you know my name. Ndashaka kumenya ne gute uzi izina ryanjye. Wibuka yageze ku meza gahita kavuga ati nuza Sofia needs his friends. Ati ubaga abana cyane inshuti ze. Do you understand anything I'm saying? Ese byo mugabo urabyumva cyangwa? I like to take a picture. Yangu ndagufotora karavuga haracanga nco jyaho ni Sunzu. Bose ntaraneze nagashike bose ubwonko bwaracuramye. Arakabaza ati wamenye guki izina ryanjye ngunda gufotora. Ibintu bidahura. What do you like taking pictures of? Ese ukunda gufotora amafoto y'iki? Things that were. Ibintu byabayeho. Things that will never be again. Ibintu bitazongera kuba nibyo mfotora. Gone. Ibyagiye. I mean dead things. Uravuga ibintu byapfuye muri make. Muri make mushiki wa Sunzu wamfotora guzwe ngiye kubagwa nazongera kubaho. I'm not going to hurt you. Umurasindi bukwabaza. I just want to understand. Ndashaka gusobanukirwa. I know things. Nanzi ibintu. But my camera, it knows more. Yero gose nzi ibintu ariko kamereza byinshi kundusha mvinanga. Undi wakwitwa mushiki wa Sunzu kagira ubwenge. Ayibona karangije gacudu. Karacanga ngigo karirukanga. Bana we. Zakutaza muzagera neza Sunzu. Arakomeza. Karirukanga. Wajya ntago kuzuye. Kobwa nawe arakurikira. Kagoryi. Wanje umukobwa kageraho. Kagoryi mana. Nakambara. Bare mu kintu kibaza nk'icyato. Numbaze. Hako nino. Aruri kwidoda. Kumbe idi. Nimba nafite ibaraga bidasanzwe. Bamukongoye bamaze kumukongora arongera arikonga. Bari bamugize nkongoro aridoda. Araka.
ayiwe arangije Idi aripfuka. Alice hano napfa kujyanira ha byagenze bite kakana maze kukanyira buja ka bose ni urukecuru rw'urwana. You're all red. Come on, sabaye mutuku. You're all red. Who did this to you? Nenda akoze bingibi. Amwereka ipingu n'uwaro ryambaye. Okay. I have to deal with this one first. Sareke byambere mbikemure mbere na mbere ibindi biraza mu nyuma. Kumbe Kananga nyuma yo gukubitwa. Kananga Skinford cyangwa se Skinny ari hakuno. Bamuturitse hafi n'umugezi. Kananga bamuturitse. Ayiwe mana we uko n'ibiki byambayo. Kananga ko yakamanitse mu mazi ari kumucubiza. Dore bamumanuye. Ari hakurya ku munyururu. Mukino no kuryoherwa no kwica gusa. Yindi job. Bitonze. Kananga. Nimba hwereye mu mazi hasi. Kubw'Imana agiye kubona dore ko Imana ikora ibyayo. Kubw'Imana ari baratugira mugenzi kubw'Imana Imana imuzanira mugenzi wa mukobwa tayari taceka kabuja ubwo arangije zamwegera bose bafite ibintu ukuntu bafite ibaraga bidasanzwe barabarasa barangije bahuza impanga. Aba nabo bararambirwa yapfuye iriya musenzi twigendere tayari. Umukobwa ari hano mu mazi yitonze avayo bariya barakomeza bati ibinyururu afungura Kananga no mu mazi. Ntabwo hari amazi menshi umuntu yanahagararamo kwari ukumucurika gusa. Ko bakaje bicara hakuno. Bibazo bahuye nabyo ntabwo bworoshye. I just wanted him to be proud of me. Nashaka kwishimira uwo ndi we. Ntabwo nashaka ngamije. To look at me and not see a boy anymore, but a man who's trying, you know. Ntabwo nashaka kongera kwibonamo umwana w'umuhungu. Numvaga nshaka kuzaba umugabo ufite icyerekezo mu buzima. Ndwana n'ubuzima nimenyera icyerekezo. It all worked out. Ntarinzi ko byankunda ariko ntabwo ariko byagenze. Easy job, quick money, but ntarinzi ko ndi bukora akazi rwose kihuse nka forodi imbunda nkabona amafaranga. No, now I will watch my father die because I could. Ubele chini ngiye gukora nukureba data apfa ko nta n'amafaranga mfite nta kazi mfite gafatika. People get sick. Mana nyanga sinashobora kwishyurira data kuko cyari cyambwiye ati papa nabonye akazi ngiye kwishyura ivuriro tureko twasunika iminsi ukiri muzima. They get sick all the time. I'm not. Bagiye kuzajya bararwaye igihe cyose buri ko muri ambura icyo nakora. Don't let them down. Well, because of me, all those girls are dead. Kubera ngiye bari abakobwa bose bapfuye. My father is going to die in jail. Kubera data nawe agiye gupfa n'uriya mukobwa Jaya. Jaya nawe. Jaya nawe mukobwa batandukanye agiye kujya Berlin. The only reason I'm not dead 3 times fucking over is because you make it physically impossible to do so. Ati rwose nanjye kuba napfuye nuko nawe watumye simpfa sinzi ariko. For what? Tuberaye iki? I shouldn't be here. Ntago nakabaye ndi hano. It's like somebody is trying to erase me. Asa nk'aho umuntu uri kugerageza kuba kwibagiza ubwonko bwanjye nkibagirwa buri kimwe. I've messed it all up. Uri umwe gatandatu ajya gusenga. More if you tried. Ndimo nageza kureba ko nakwibuka ibyahise. Ayiwe. Ubwo arangije
kera hano Look at the pictures. reba ayo mafoto ubona umwana w'umukecuru ushushanya It's a memory of me. sa nk'ari ubwonko bwanjye. It's a memory of me. Not who you think I am. ese ntabwo nawe nzi undi we. Mate, I have absolutely no idea who you are. mwa mukobwa nanjye sinzi impamvu uri hano rwose. nawe simbizi nawe impamvu umeze gutya. I've been like this. Exactly like this. ati nabayeho meze nya kandi koko nguma meze nya For a very long time. ati maze igihe kinini ntapfa meze gutya. bivuze ngo abaho akagira ubuzima afonda akagera akongera akibagirwa akongera akabana ameze nk'uwavutse akongera agakomerezaho ariko adasaza ntananuka ntabyibwa nuko. Nothing about you surprises me anymore. ati kure rwose nta cyantungurana cyambera gishya. I'm 90 years old. ati mfite imyaka 90 kandi mukubitanye mu muhanda bwa mbega kana ni kamisi rugwa mbega kuki hanga data we mbega itoto kandi ubwo Why would that surprise me? nanjye rwose ibyo ntibyantungura. ashobora guse kumunganya ari no hasi ngo pi. Nikon took those photos recently. iyo mashini ya Nikon ni amamashini ya kera n'akama kamera. bivuze ngo aya mafoto arimo na ya kera yanjye ya zamani. The person who's drawing these is kubera mashini za Nikon nakozo kamera zatangiye gukora zikoreshwa n'abakatunist abantu bakoraga amakatuni. think they are, then they can help me get rid of this curse for once and for all. sinimvisha nanjye buryo nshaka kubona ari cartoonist muri icyo gihe nkora amakatuni ku buryo aya mafoto yose arimo ni black and white n'umukara n'umweru. It was incredible. Bana nagatangaza pe nanjye ntabwo mbyumva. On the street and I jumped right off it. iyo mba ndi umuntu ukomeza ngeje urumba muremure nakaba nsumana ibiti byinshi. Being able to act on every impulse was liberating. bisa nka imitsi yanjye yongera isubira ibwana yongera isa nka ari mishya. There was no consequence to anything ever. uburyo mbaho nsa nkaho umuntu utagira rwe ingaruka n'ikindi kintu cyari cyose. I tried to help other people, other better people. ati nagejeje kuba nafasha abandi bantu bamera neza ariko njye nta kintu njya mpindukaho. But it only drove them mad. sibyo kunsaza gusa nta kindi. Every last one of them. buri umwe muri wabo twagiye tubana. ati wenda basanga baranaguprofitaga bakabona advantage kuri wowe. Have you ever been hunted, Skinny? ati we warahizwe Skinny. Not for retribution, but for ntabwo ari ukubera kwihorera. for sport. ahubwo bashaka kwishimishirizaho for fun. No, I've always sort of deserved it. rwose ntabwo ari buri gihe ngo nari mbikwiye. You can help me find the artist. basi mfasha mbona abandi. She can help me get rid of this curse. wenda byangura uyu muvumo. And pass it on to nshaka undi muntu nakoherezaho uyu muvumo wo kudapfa awugumane. My father? data. If I could go back, I wouldn't choose it again. basi nawe uyu muvumo ushobora kuba warawuhawe na so wenda agenda umurebera uburyo wawivanaho ukawumusubiza. Deny it to someone who has no other way out. kuko byanga byakundi iyo umuntu agwaye uyu muvumo we aba ashaka gusaza asa nk'ukuraze. Skinny. wafasha so rangije areba hakuno. Gotta be kidding me. utambwira ko ari ukuri. azuminze ifoto agiye kureba abona iyi kuvuro isi yari aryamyeho. aza kwa muganga. muga Skinny. Skinny to your face. sura byagenze bitera kumeza nk'ibirayi bya konnye. Oh, that's nako bitahiye. that's allergies, that is. allergy niba. For that, you're a bit wet. Oh yeah. utose wese se byagenze bite. Got my brolly, didn't I? anibagiye mutaka wanjye umbrella. Hey, listen, you might be able to help me out with something. I was thinking about getting a bit more involved around. rwose nashaka hari ibintu nshaka kuba nakwinjiramo ngo baze. Oh, listen, between you and me, David, I've lived a rwose ubuzima tuba urabona ni ubuzima bugoye. guilty existence. I think it's about time that I gave back. ndashaka rwose kuba nakwishyura amafaranga muzehe wanjye wari byose bikagenda neza. I was thinking about art therapy. narimo reka kuri art therapy. Yeah, very artistic and ni ibintu ndimo ndavuga rwose byumvikana ariko Art therapy class. art therapy kose ushaka kwiga ni bwoko ki. have any artists in your care that you think might be interesting? ibyo avuga ntabwo byumvikana. Look around for that. arangije mwambura ibyandiko bye. Now, umukobwa aza kurebamo niba ari ibyumba by'abarwayi. Volunteering would be just. rwose nshaka kuzitanga mu volonteri. amafaranga umukobwa arangije arikomereza. nawe yambara imyenda nk'iy'abaganga. Can't believe she kept her name. umukobwa rwose umva igitangaje nuko yanayishe izina ariko ari mu cyumba 118. hari undi baje kureba kombe hakuno.
arabazaga wa mugabo Volkov umwaba wabwiraga kananga skin ati nabahaye akazi sinabona ibyo nabatumaga yaje yamuhaye imodoka ngagenda muzanira boro zo birangira subi yasanga n'abakobwa barimo wayaga paritse n'abapagasi zeza na wa mwana w'umukecuru kibweceri urukecuru rwakuriye mu ruhu rw'urwana rw'urukecuru. We owe this pleasure rwose rege agaciro kuba duhuye nawe out of your hubby house. Nagatangaza rwasotse mu nzu ko n'amafaranga nzanzwe njya kuzanira iwawe. The gun in your hand. Eye mpamvu ufite imbunda mu ntoki. Numerous cavalry you've brought with you. Nabyo bigaragara nk'agasuzuguro kunza imbere ufite icyo kibunda. And what's that? Neither of us can resist a good run. Ati rwose birara ntabwo bikurebana nubwo ari ngombwa kubibazo byinshi. I didn't tell no one else. Na wundi muntu nabwiye ariko. And they tattle on themselves. Basanga bari asore bakunda gucyana ku mwana nawe yikurayo. Bose bafite aduye umwe. Hakuno sasa. Uko buko yakaje. Abasore mujye gushaka mujye mwitondera abantu mushaka. Ukobwa afite imyaka 90 ukamuyoberaho. Ikinza dusanga ari rikecu kajye mwita bebe. Agera ngo yavutse ejo bundi. Chérie de moi ku myaka 90. Karabokera. Sophia. Ya kire mwana wanjye Sophia. But you were dead. Nageze kwapfuye. Naye ni munabyitaho. Geze gutya jya kubona. Warega ngareba akira mwana wanjye. Hano yemo mfite umukobwa. It helped me remember you. Ayo mafoto amfasha kuba nakwibuka. I've never forgotten you. Atugena ngo ngize mwibagirwa. I'll be right back. Ndaje mukanya. Kobwa yitonze. Harara no kuri. How to get rid of it. Ati basi mwira buryo ki uyu muvumo nawe ikuraho. You are as beautiful as I remember. Wa mwana uracari mwiza rwose nkuko nkwibuka. Looking at you make Kukureba rwose binyibutsa. Iyo nibutse ukuntu njane n'imyaka mfite. Wa mwana. You made that choice. Ariko amahitamo yari yawe. Ese ko nige wahisemo gusaza. I can give it back to you. Nagusubiza uyu muvumo wo kutasaza. It doesn't have to end here. Ntabwo nshaka ko bikomeza gutya napfa. Yitonze. It already has my love. Mwana wanjye rwose umuvumo ntabwo teza kuzakuvaho. Uzakunda bukunze bapfe abo byaye bapfe uhagume usigare nta muryango ushwiragire. Kibaza ariko uyu si ubu barabayemo. Ngaho basi nguruje nakwikura uyu muvumo. Nawazana igisaza cye. My father is dying. Mumbabare rwose papa nanjye arimo arapfa. You always were a child. Akaba abana bose baduhurije hamwe. Not about me this time, Ellen. Ati mama rwose nyikurisho I'm done ndarambiwe. I'm done. I'm done with it. I want a real life. I want a real life ndashaka ubuzima busanzwe. One with less death in it. A life with a less death in it. Ndashaka ubuzima busanzwe bufitemo kandi cyitwa urupfu. Muri make nzabeho imyaka nzabaho Imana yangeneye yangire nabaruke mu mahoro. Ibintu byo kujya kuramba nk'umusozi apana. Please tell me. Bazi mwiriko nabigenza. Ukiraho arabana se mu byati ya gas. Hano bari. Barebye hanze tayari. Abategereje ni nyinshi. Bazana abandi bapagasi. Oh, that can't be good. Rero ntabwo bisa neza kabisa. Bapagasi ndani barinjira. Ndani. Hey. Listen, woman, whatever it is. Famugera ko ushoboye kwaguruka vuba. Mchechu. Kananga. Kumbe. Hey. Watabayi. Emma? Mwemba koga. Ereza kuno muzehe. I'm not leaving. Where are my son? Ntabwo nagera si umwana wanjye.
Right, you're coming with us. Papa turajyana mukecuru nawe tumufashe. Oya mwana ndetse mwabana mwe ngitawaruce. Monde kure. Mukecuru imiruho y'iduniya yararambiwe. Mondeke nipfire. Not until I get my chance at it. Oya nani ntabwo nakureka rwose nabonye amahirwe yanjye. But you did it. Mbwira ko wabigenza kugira ngo nasaze. Ndamukurura. Aramwongorera. Akamwongorera. Nta mwana dufite muko tugende. Mukecuru ko akamwongoreye. Nimba mubwiye ibiki? Nimba mubwiye ibanga? Hey! Raka Emma. Muganga hakuno. Nawe banza yarakoze amafunzo. Urya afite igikoresho n'ukuntu agifashe. Awe ntago byoroshye. Hambira umukobwa. Amuhambira. Banaho barakocinga. Ko bakaje. Masasu. Uzane umukobwa ku ruhande. Urasa wabo wajyaho ni ibyuma. Baba. Sora tega gatuza bararasa wagira ngo ubunyobwa bari kumutera. Murase sha, murase. Fate gitoki. Uracyahagaze bwuma. Ko barasa bararushwa n'ubusa. Asinde murasa sha. Zo koreba. Mwana we nawe ubwe ni intibare. Uzarangije nawayikuraye mwana wa. Ebe nababaswa barimo. Kumbe muzehi wari umusaza agasura gatangira kugaruka ibugana busore. Muzehe wagendaga yunamye. Baburetse. Muzehe wagendaga yunamye. Hey boss, that's our pagas. Sawa musore ne boss w'abasenzi. For fuck's sake. They come to my house. Basenzi nanditswe ni mukaza mu rugo rwanjye. They shoot at me. They bakanandasa. Son. Karasa n'umwana wanjye. There's a fucking respect. Bondi cyubahiro mwagikize. Papa. You'd have shot them first go. Papa urabarashe. They're shooting at my son. Barasa ku mwana wanjye. Something. Ntago bakubikora. Can you just right in there? Papa. What I knew. Uriya muforomokazi se. Fuck you! You're not a nurse! Ntago nawe uri umunasi. What the fuck is going on? Papa n'ibiki bijya mbere. Calm down. Nanjye bigenze gace mwana wanjye. Down, eh? Everything's gonna be okay. Humura byose biragenda neza. Anymore. Ntago uzongera kwabara kundi mwana wanjye. What anymore? Shaka kuvuga iki? You knew. Wari ubizi. Did it? Wabikoze. I was giving up back then. But you've proven you got what. Naifuza kuba namenye icyo bisaba ariko byose wabingaragaje ko ushoboye. Told you, boss. Farukov ko yakwese boss bigenze biti. Why would you do that? Kubera iki uri kubimbaza? Icyatuma ubikora. Would you ruin a perfectly good moment like that? Ati rwose wakaba yari mwantegeza kuba nawe yabyara rwose. Call you boss. Kuki bakwita boss? He's not the sharpest tool, is he? I'm sick, son. Ntago ari muntu ukomeye rwose wawe usigara hano nuko njye narwaye. That much is true. And there's one reason and one reason only that I'm here. Niyo mpamvu rwose njye hano hari impamvu imwe yonyine. It's because of you, son. Impamvu yari ituma nguma ni muzima no kubera wowe mwana wanjye. You've proven yourself worthy. Rwose wigaragaje mwana wanjye ko ushoboye. Worthy of what? Ushoboye iki? Taking over the family business. Ko ugiye kuyobora business ya famiye. Wowe ugiye kunsimbura. Taking over the... Well, I have been shot! Nararashwe. Buried! Ndashyingurwa. Exploded! Yes! Yego byarabaye. They were all tests, Skinny. Byose kwari ukugira ngo mugerageze ndebe kuri umusore nkunashakaga. Be dead! Wanshaka ni umupfu. Look, if it wasn't for... Iyo atabari imana zizima narapfuye. Tangira kwibuka. Uryo ni umukobwa n'uburyo wabagoza n'uburyo barashwe. Byagiye acamo n'uyu mukobwa. If it wasn't for what? Rwose ibyo nibyo twanapanga kujya banabona.
help other people, other better people. bandi baragiye barapfuye twarasigaye benshi ibintu byabo byatangira kwibuka waiting for, begging for. bahitamo wari utegereje nibyo nashaka mwarangiye kugira ngo uwo mugabo rwose uzayobore yourself from that witch and give me the cure I need. nashaka uzagiye kuri umupfumu umbonera umuti nari nkeneye I can run this town together kugira ngo njye nawe tuzayobore uyu mujyi. You're insane. papa uri umusazi. I'm your father. ndi so. You're a murderer. ntabwo uri data uri umwicanyi. Just when I think there's the slightest chance that you... atira nkwere mwana ye naguhaye icyitwa Skinford Jen. You go and grow a cunt right there between those skinny cheeks. hose rwose icyo wakora cyose muri aya maguru yawe urakomeye ahantu hose. A real man looks after his family. niwe mugabo rwose ushoboye wakontorora ukanayobora umuryango wacu. mpereza umuti wanjye. She's not yours to have. nta nubwo wanamubona. Or anybody's for that matter. uyu mukobwa ntabwo ari business yawe. A man up and do your job. umugabo rwose ukora akazi kawe. You're not gonna let me continue doing mine. ntabwo watuma nanjye nkomeza kuba nakora akazi kanjye wari mwana wanjye. In disgrace. winsuzuguza. Useless. uri murabukora uri imbwa gusa. You witch. uyu mupfumukazi wawe ari n'umurozi. You know where this will go. warazi ko ari muri biri barangira gutya se. Wanna come and play with the big boys? shaka kwigira umusore agatangaza. Jealous. muzehe wapfushye. Can you feel yourself slipping away? usanga uri murangiza inzira yawe muzehe ariko nta gisubira inyuma. Fuck you, witch. igikobwa hasi warizembe. You're fucking dealing with. ntabwo uzi ibyinyo byo wacana we. muzehe arwaye ifombi nawe imbere nabi ntameze neza. uvanze muri uru rw'urutuntu rw'urukatu. I don't want any part of that. nta kintu nkeneye kuva kuri wowe. Wanting nothing more than to prove myself to you. nta kindi nkeneye usibye kwigashakira ibyanjye nkaniteza imbere. Gracious, they mean nothing. You're just a criminal. agatafari uri umunyabyaha gusa. It's rich. umwana wawe akabaye ubana nanjye. Where do you think you're going? yes. You're gonna leave your father here to die. ugiye gusiga so pfira hano wacana we. You're useless. You're nothing. Zero. ntacyo nicyo usibye kuri zeru uranyumva. uzafite urutuntu rw'urukatu. ndakura amasasu mu bitugu by'umwana bitanga ikisi. I will find the both of you. There's nowhere you can. nijye wabafonse none. How'd you get rid of him? uriteguye twikomereze. She didn't give me the curse. I took it from her. ati asa n'uwamaye umuvumo ariko ntacyo bintwaye. wabigenje ute? I have no idea. ntabwo nanjye mbizi. But I'm going to find out. ariko naza gushaka igisubizo. It's my new best friend. ati wambere inshuti nshyashya magara. wagura umusore amubwira ati ugiye kumbera inshuti magara twibanire. baragiye mugenzi barakomezanya. hakunino. dore gashi karane ndebera inguruguru. ya mushiki wasunzu. reba utuguru wo kacwa. arananutse matama yarawombanye. ageze aha mu gitondo arakomba. vibe z'umuryango ni ifoto. fotora umupfu. wapfuye wasamye. fata indi foto. kandi fata indi foto. afata indi foto. arakomeza. imyambarire. Sunzu Nezi! bahamagara Sunzu. Nezi gakode. ndategaye nuko filime igenze. bahitaga rya zina ryayo Skinford Death Sentence ya da Premier Sakara mwumvaga kuva muri GT Business Group. abagiye mwakoze kuza murabeho ndabakunda cyane cyane. nimuci gusikurikira ndacyari we Samano. Hasta la vista. aya ndabakunda cyane cyane.